Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
Gabriel Studio. Alani parjuji perjalanan kipelam daw mordong sohon kukulan rabai pepino romadok ng jabuna pocho tino roman ina utos songoni di lakay dongan marbada pejot dohot dongas si parjuji dohot sa pare tongan manggaoli pejot di sit nangakal mangakali di loloa juji dopak namani puro tudongan singot na uli nanidok mi inang ido ang kona denggan asa tung leado kutaw disi daku jalo si pasingot na uli nanidok mi inang ido ang kona denggan sugari oloa somon boruni na asing molo ikon hepeng gogabe nalaw magbangis solang tungi magupala ko upat akon ay hujaga rotua hailahon molo mangulai baunang sai mardalan molo sopangomo ato nalaw manapay asa unang niula ko nang gojuji tubuh badan ang ulaw kaberugi molo na tutusay paubama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai paubama molo na tutusay paubama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai paubama marbada pejot dohot dongas si para juji dohot di pare tongan manggeo di pejot desi nangakal mangakali di loloa juji dopak namani pudo tudongan main ang dalo mau bapa ngalahokku nangahasi ulahot asal losro hamangulang tu dia pehola tu ikuton bertiga-tiga nang mangula tu balian asa tung leado kutaw disi daku jalo si pasingot na uli nanidok mi inang ido ang kona denggan asa
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
Gabrielle Studio. Welcome to Gabrielle Studio. Ujung
silas ni hari holong ni day nang namargelengi tudos tu si manian holongmu nang pabahinammu tuday nang ni Lehon
hoina tupa bumi lumugi mamuse alani pasahi tongi anggi akoi maina balasok kusilumi kabino daina
dong ngolu-ngolu oi dogu pasoran rohamu dengan semua sebagai wina marang-marang kita siro bembi rasa tu sadario dan dobe umar hasohota mana soli batu gua
Oke, hati-hati Bang ya.